Kofiti? Hebu kidogo nakupigia. Sawa. Kofiti? Niko poa. Okay, kuna vile nime lost kidogo. Nilikuwa nauliza kama unaweza kuwa ukijua penye Glanis iko. Oh, Glanis? Glanis unaenda tu hivi unapiga kona moja hivi. Aje? Unapiga kona hivi. Sina kueleza direction ama? Si ndio na ngoja uniambie. Si unaweza nakwambia direction. Ukiwa tu hapa hivi bado utaenda. Haina mambo, haina mambo. Tunaenda aje? Unaenda hivi unapiga kona moja, unapiga hii nyingine. Sinauliza tu direction bro. Ni nini? Kwani lazima usikize direction ukiwa nyuma yangu? Hapana, ni venye sinakaa hapa ndio nione vizuri. Hapana bwana, wewe unajua mimi wako hapa kunige. Hapana, mimi sige. Nakwambia direction unaenda unapiga kona moja hapa. Hivi straight. Unaenda hivi straight unapiga kona moja hapa. Ai buda. Sinauliza direction. Mimi nauliza tu penye Glanis. Uende hivi straight upiga kona moja na unajua mimi nakwambia tena uende hivi upiga kona. Sinauliza penye nini iko. Sinauliza penye nini iko. Usikize direction kwa unakuja nyuma yangu usikize direction. Nilikuwa tu nauliza direction sijui penye iko. Naona kama mpaka umembao. Ni huko Glanis nina na huko matako Sasa unajam na nauliza tu direction.